Hello Mising régam, nolu kolopé kumpasudung? Odokké silo ngo video ngako aipé asin sé mépola modung, odokké nolusin kabilang, odokké kapila hé video modun émtonam ngoluké aipé mépok panam Mising lok gourob panam Appun Pegu mé appíngé kindupé, Mumbai bo bí dance illung, Dance India Dance do, émpinam bí selection kang, top 12 lo písang kabong, nolu appíngé. Kumpasudung régam, ngo Appun Pegu, ngok dolu dok amin Gogamukh, Morikem, Kosutoli. Ngom appíngé ayang aru asirbad bilang, odokké ngo jate GID Little Master do jikil gíla dokupé. Mising régam do, Joi A:yakho. Appíngé Appun Pegu mé support ko bilai, appíngé bí video kabilai, odokké bí TRP dé bari dopé, odokké ngoluké YouTuber ajariné dudaggom ba botténé dudaggom appíngé video ngako ako mogela mélík bilai, Appun Pegu video éddíko kané lenyéjika, éddíko bíkké TRP dé bariyé, odokké TRP bari mílo bíkké bolokké ngoluk Mising gourob dém bí bomna gílayéku, émpila appíngé ngolu support bilai, édak légangé silo ngo video som motak, appíngé kabilang, odokké Appun Pegu ké YouTube channel ko sin dung, appíng subscribe bilang, odokké Instagram sin dung, Instagram dém sin follow bilang, odokké Facebook page dém sin follow bilang, odok ngolu sémípé Mising homaj sém kangkanpé ngolu amin gímolain édém appíngé sablapé, odokké description bo nolu payé Appun Pegu link dém, YouTube link dém payé, odokké ngo YouTube link dém mélík biyé, odokké nolu bolo description bo gígela appíngé kabilang, odokké aru channel ak dung, Hindi channel ko Ronjit Lucky 7 émtak, ngo agodo bo Hindi channel dém kulitunggai, odosin ngo Appun Peguk bikoye ajjoko lubikabo, agodo bong, édémpinamé odo ngom aipé comment émsin bidungai tani kídídé no Mising agom lukin mané émna, ngo Hindi pé lubito, émpinamé upak appíngém lubidung ngo Mising péin supak channel ak dung ngokké sé channel sé, Ronjit Mising ko émna ngo amin sém métak, émpinamé nolu appíngé ngok channel sémsin subscribe bilang, odokké like bilang, comment bilang, odokké ajon arom nopé share bilang, édémo Mising régam lo lugela silok video sém andangopé moto odokké aru ainé ainé video kapayéku nolu, odok légangé ngom subscribe gela bell icon ém dabai ol mébilang. Bye bye, thank you.